oix gorngv taux Yesu nyei jauv-louc oc. Mv baac ndaangc mbuo gorngv Yesu nyei jauv-louc, yie oix gorngv taux deix Yesu nyei douh zong. Yesu nyei douh zong oc. Gorngv taux Yesu nyei douh zong nor, mbuo mienh nor, yie naaic nyei maa, nyei maa liemh nyei ong-taaix mv hiuv mi'aqv. Naaic gaax ong-taaix mbuo heuc nyungc, ninh gorngv ninh mv hiuv nor. Aeqv, naaic gaax mbuo hiuv duqv mbuo ong-taaix nyei fai? Mbuo hiuv nyei fai maaih deix? Yie hnamv daaih mv deix maaih buonc mv hiuv aac. Mbuo nyei ong-taaix mbuo heuc nyungc mv hiuv, nyei ong-taaix ngaeqv ni. Aengx gauh mv hiuv lorqc, taux ong-taaix ngaeqv nor. Mv baac Yesu naaic, ninh mbuo, Yesu nyei douh zong naaic, ninh mbuo fiev njiec Ging-Sou naaiv maaih 42 doic aqv, mienh muoz. Naaiv gengh lauh haic nyei. Ninh mbuo zuqc funx yiem Apc^laa^ham daaih hnangv, yiem Apc^laa^ham daaih taux nduov nyei Yesu cuotv seix naaic 42 doic. Ninh mbuo mienh nor, gengh jangx mv duqv orqc, maaih camv taux buo doic hnangv mbuo la'kuqv nzengc aqv. Hnangv naaic se daaih gorngv, mbuo gorngv mbuo mienh naaic yiem haaix sipv mienv daaih, mbuo zungv mv hiuv aqv. Mbuo gorngv mbuo mienh sipv mienv naaic yiem Piu-Jiex Koiv, nyei zinh ndaangc loz-hnoi dongh wuov mv gaengh Piu-Jiex Koiv naaic yiem haaix orqc. Mbuo zungv mv hiuv, mbuo zuqc mbuo gengh la'kuqv Tin-Hungh lauh haic. Mbuo guangc Tin-Hungh jauv lauh haic, mbuo mv hiuv. Nor ih hnoi bun mienh muoz hiuv duqv gorngv Yesu nyei jauv-louc cuotv naaic za'gengh zien maaih nyei. Ninh mbuo za'gengh faaux daaih, ninh mbuo za'gengh fiev daaih liouh jienv ih hnoi bun mbuo hoqc hiuv taux zien maaih Yesu njiec baamh gen. Tin-Hungh nyei Dorn za'gengh njiec baamh gen daaih cuotv seix benx baamh mienh dorn, yiem naaiv lungh ndiev oc, dorh kuv fienx daaih, daaih njoux mbuo maanc mienh, daaih tengx mbuo zuiz-mienh biaux ndutv zuiz, bun mbuo haih duqv mingh tin-dorngh oc. Yiem naaiv Matv^taai da'yietv zaang 16 yiemc Ging-Sou gorngv, Yaakopv zoux Yosepv nyei die. Yosepv se Maa^li^yaa nyei nqox. Maa^li^yaa zoux Yesu nyei maa. Yesu dongh mienh heuc Giduc wuov dauh. Yiem naaiv da'yietv zaang 17 yiemc, hnangv naaic, yiem Apc^laa^ham mingh taux Ndaawitv Hungh maaih 14 doic mienh. Aengx yiem Ndaawitv Hungh mingh taux I^saa^laa^en Mienh zuqc guaatv mingh Mbaa^mbi^lon Deic-Bung maaih 14 doic. Aengx yiem zuqc guaatv mingh nyei ziangh hoc taux Giduc fai taux Yesu cuotv seix wuov hnoi, maaih 14 doic, yietc zungv funx daaih 42 doic mienh. Hnangv nor mbuo laengz zingh oc. Nor haaix nyungc tov meih cuotv naaiv oc. Ih hnoi yie tov nyei sieqv dorn ceix doqc deix Ging-Sou oc. Longx nor, Yesu nyei baamh mienh nyei diex maac, ziangh zien Yosepv naaic mv maaih buonc benx Yesu nyei die weic haaix nyungc? Mv zeiz gorngv yiem Yosepv nyei buonv cuotv daaih. Yesu naaic yiem wuov Maa^li^yaa cuotv daaih hnangv. Mv baac Maa^li^yaa corc se benx baamh mienh hnangv, Tin-Hungh longc daaih ninh nyei sin yungz Ziouv Yesu Giduc hnangv oc. Mv baac mbuo gorngv taux Yesu nyei baamh mienh nyei diex maac se gorngv taux Yosepv caux Maa^li^yaa oc. Nor mbuo doqc naaiv yiem naaiv Matv^taai da'yietv zaang 18 yiemc. Yesu Giduc cuotv seix nyei jauv-louc se hnangv naaiv. Yesu nyei maa mbuox heuc Maa^li^yaa. Yosepv gorngv ziangh ninh mi'aqv. Ninh mbuo maiv gaengh juangc dorngx bueix jiex, mv baac Maa^li^yaa maaih sin aqv, se yiem Singx Lingh nyei qaqv daaih. Matv^taai da'yietv zaang 19 yiemc Ging-Sou gorngv, ninh nyei nqox Yosepv se kuv mienh, yaac maiv oix bun Maa^li^yaa dorng zuangx zuqc nyaiv. Ninh ziouc yiem hnyouv hnamv oix beic ndiev tuix. Maa^li^yaa maaih naaiv norm sin se yiem Singx Lingh nyei qaqv daaih. Jiex mingh mbuo doqc yiem Matv^taai da'yietv zaang 20 yiemc. Yosepv yiem hnyouv hnangv naaiv nor hnamv, maaih dauh Ziouv nyei fin-mienh daaih bun mbeix mbuox ninh, Ndaawitv nyei zeiv-fun, Yosepv aah! Maiv dungx gamh nziex. Gunv longc Maa^li^yaa zoux meih nyei auv aqv oc. Ninh maaih jienv wuov norm sin se Singx Lingh bun ninh maaih. 21 oc. Ninh oix duqv dauh dorn, meih oix zuqc tengx wuov dauh dorn cuotv mbuox heuc Yesu, weic zuqc ninh oix njoux ninh nyei baeqc fingx leih ndutv ninh mbuo nyei zuiz. Tin-Hungh nyei douc waac mienh, I^saa^yaa, gorngv taux Yesu oix cuotv seix. Zinh ndaangc loz-hnoi Yesu mv gaengh cuotv seix ziangh hoc, I^saa^yaa jaa-ndaangc douc fienx gorngv dieh hnoi oix maaih dauh nduov nyei m'sieqv dorn, mv gaengh nziaauc jiex dorn mv baac haih maaih norm sin, liuz oix duqv dauh dorn daaih mbuox heuc nduov I^maa^nu^en. Nduov nyei 700 ndaangc nduov Yesu cuotv seix ninh mbuo gorngv ziangx aqv. Liuz 700, taux 700 hnyangx za'gengh Yesu cuotv seix aqv oc. I^saa^yaa da'cietv zaang 14 yiemc, weic naaiv Ziouv ganh oix bun norm jangx-hoc maaih dauh maiv bueix jiex dorn nyei sieqv oix maaih norm sin yungz duqv dauh dorn, aengx tengx ninh cuotv mbuox heuc I^maa^nu^en. Jiex mingh fin-mienh zunh mbuox Yesu oix cuotv seix. Lugaa da'nyeic zaang da'ziepc yiemc. Fin-mienh gorngv mbuox ninh mbuo, Maiv dungx gamh nziex oc. Yie dorh kuv fienx daaih bun meih mbuo. Naaiv kuv fienx oix bun lungh ndiev mienh duqv njoux. 11 yiemc. Ih hnoi yiem Ndaawitv nyei mungv meih mbuo nyei Njoux Ziouv cuotv seix daaih aqv, dongh Ziouv Giduc. Yesu Giduc cuotv seix nyei dorngx yiem haaix? Yesu Giduc cuotv seix nyei dorngx yiem naaiv Lugaa da'nyeic zaang da'feix yiemc. Yosepv ziouc yiem Gaa^li^li Saengv, Mbetc^le^hem Mungv, mingh Yu^ndie Saengv, Mbetc^le^hem Mungv wuov. Naaiv norm mungv se loz-hnoi Ndaawitv Hungh cuotv seix nyei mungv. Yosepv se Ndaawitv Hungh nyei zeiv-fun, cingx daaih oix zuqc mingh wuov norm mungv faaux mienh houz. Lugaa da'nyeic zaang da'luoqc taux da'cietv. Yiem Mbetc^le^hem Mungv wuov zanc taux ndutv sin nyei ziangh hoc aqv. Maa^li^yaa ziouc yungz duqv ninh nyei daauv dauh dorn daaih, longc suangx beu jienv bun ninh bueix maaz-zoh gu'nyuoz, weic zuqc kaeqv biauv maiv maaih dorngx bun ninh mbuo hitv. Yesu cuotv seix weic haaix nyungc mienh muoz? Thank you, honey. Ok, laengz zingh oc. Yesu cuotv seix weic njoux mbuo maanc mienh. Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Yesu njiec baamh gen daaih ninh dorh jienv kuv fienx daaih weic bun mbuo maanc mienh duqv njien-youh. Hnangv nyungc haih gorngv jiex nor, mbuo sienx Yesu, mbuo haiz maaih njien-youh hnyouv nyei fai? Aamen. Mv zeiz zinh nyaanh bun mbuo njien-youh, mv baac Tin-Hungh nyei qaqv Singx Lingh bun mbuo maaih njien-youh. Mbuo duqv Singx Lingh yiem mbuo maengc, mbuo nyei maengc duqv zoix yungz jiex. Mbuo duqv Tin-Hungh hnamv mbuo, duqv Tin-Hungh goux mbuo, duqv Tin-Hungh ceix fuqv mbuo, duqv Tin-Hungh bun mbuo maaih nyanc maaih hopv, duqv Tin-Hungh bun mbuo maaih qangx zoux Tin-Hungh nyei gong fu-sux Ziouv, bun mbuo maaih ih hnoi nyei maengc. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc. Mv daan mbuo naaic hnangv, Yesu daic weic mbuo lungh ndiev mienh, fiqv mbuo nyei zuiz, liuz bun mbuo biaux ndutv zuiz, bun mbuo yiem zuiz cuotv daaih. Ih hnoi mbuo hungx jienv tin-dorngh mingh. Haaix hnoi haaix zanc taux mbuo nyei ziangh hoc guei seix, mbuo nyei lingh wuonh duqv mingh yiem wuov tin-dorngh. Yie gorngv jiex nyei, haaix nyungc yie mv duqv mv baac da'faanh yie duqv mingh tin-dorngh nor, yie buangv hnyouv aqv. Gorngv lungh ndiev naaiv yie duqv nzengc, mv baac se gorngv yie mv duqv mingh tin-dorngh nor, yie za'gengh wuov korv-fiqv haic, za'gengh hnamv nzuonx aqv. Mv baac se gorngv yie daic duqv mingh tin-dorngh nor, naaiv mbuoqc naaiv yie gaux aqv, weic zuqc yie mv qiemx zuqc dorh jienv zinh nyaanh mingh tin-dorngh, yie yaac dorh mv duqv mingh nyungc wuov. Tin-dorngh naaic maaih nzorng nyungc-nyungc, Ging-Sou gorngv maaih jiem maaih nyaanh ziex nyungc yiem tin-dorngh oc. Zienh zou ziex nyungc yiem tin-dorngh. Baamh gen nyei benv taux tin-dorngh yietc dangh oc. Hnangv naaic Yesu njiec baamh gen weic bun mbuo haih duqv mingh tin-dorngh. Aamen. Yesu njiec baamh gen daaih weic bun mbuo duqv njien-youh. Hnangv naaic ih hnoi Yesu cuotv seix nyei hnoi oc, mbuo baaux nzung ceng Ziouv. Mbuo jangx taux Yesu nyei en njiec baamh gen weic mbuo gorqv-mienh gorqv-zeic. Yie gorngv taux yietc liuz nyei maengc. Ging-Sou ninh gorngv, taux setv mueiz nyei hnoi, dauh dauh gorngv yie oix bieqc tin-dorngh. Mv baac Yesu gorngv maaih deix naaic yie ziev mv duqv, maaih deix naaic yie mv hiuv. Mv baac ninh mbuo laengz Yesu nyei, Yesu mv laengz ninh mbuo. Ninh mbuo mbuox Yesu gorngv, yie yiem baamh gen naaic yie zoux Ziouv nyei gong, yie dengv meih mbuox zunc mienv cuotv. Mv baac Yesu gorngv, yie mv hiuv duqv meih, biaux nqoi. Naaiv gorngv taux Iu-Mienh muoz, mbuo za'gengh oix zuqc longc jienv haic sienx Tin-Hungh nyei jauv naaiv. Mbuo yaac mv zeiz zoux a'nziaauc, mbuo yaac mv zeiz la'guaih sienx. Mbuo sienx Yesu naaic za'gengh sienx, longc nzengc hnyouv sienx taux taux daauh taux laamz, sienx taux dongh mbuo haih sienx duqv nyei. Longc nzengc hnyouv zoux dongh mbuo haih zoux duqv nyei. Zoux mv duqv nyei mbuo daux gaux jienv bun mbuo manc-manc haih zoux duqv. Mv baac mv zeiz mbuo sienx Tin-Hungh naaic la'guaih sienx, sienx deix pa'li pa'laaix nyei. Mbuo mv oix hnangv naaic. Se gorngv mbuo sienx deix pa'li pa'laaix nor, nzauh heix taux ziangh hoc Yesu gorngv, Yie mv hiuv duqv meih. Taux wuov norm hnoi, mbuo nyei wuom-mueic liouc njiec. Taux wuov norm hnoi, mv maaih haaix dauh tengx duqv mbuo. Jiem nyaanh yaac maaiz mv duqv mbuo bieqc tin-dorngh. Taux norm hnoi Yesu gorngv, Meih mv haih duqv bieqc tin-dorngh, yietc joux waac hnangv, mbuo ziangx mi'aqv. Liuz hnangv naaic ih zanc mbuo zuqc se maaih qiex tauv jienv, mbuo laengz zingh hiuv duqv gorngv Yesu njiec baamh gen daaih weic mbuo. Ih hnoi mbuo zuqc sienx longx nyei taux setv mueiz, bun Yesu zoux nyei gong zungv ndortv buonv. Mienh muoz, Yesu dorh ninh nyei buoz mingh ding jienv ziepc nzaangc jaax caux zaux, dongh ninh zoux nyei gong naaic maaih jaax-zinh, weic zuqc ninh oix mbuo dauh dauh duqv mingh tin-dorngh oc. Yesu njiec baamh gen weic mbuo, oix dorh jienv mbuo faaux tin-dorngh. Yiem naaiv Yo^han da'yietv zaang 12 yiemc Ging-Sou gorngv, Mv baac zipv ninh yaac sienx kaux ninh wuov deix, ninh bun maaih leiz benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Haaix dauh bun mbuo benx Tin-Hungh naamh nyouz? Yesu ganh maaih leiz bun mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Yesu nyei nziaamv tiuv mbuo yiem zuiz cuotv daaih. Yie gorngv jiex nyei, mbuo naaic hungx jienv deic nyuoqc njiec aqv, mv baac Yesu ken mbuo daaux nqaang daaih. Ih hnoi mbuo mv duqv aengx daaux nqaang mingh hungx jienv deic nyuoqc mingh. Mbuo gunv mangc jienv mbuo nyei Tin-Hungh nyei jauv sienx jienv mingh. Hnangv yie gorngv jiex nor, mienh gorngv taux fongc horc loh nor, mbuo a'hneiv nyei fongc horc. Mienh gorngv taux zoux leiz-baaix loh, mbuo njien-youh nyei mingh zoux leiz-baaix. Mienh gorngv taux Tin-Hungh nyei gong, o, yie yaac zoux, yie yaac zoux deix, maaih haaix nyungc yie tengx fai, yie yaac zoux deix. Mbuo jorm hnyouv yiem Tin-Hungh oc. Mbuo a'hneiv nyei jorm hnyouv yiem Tin-Hungh. Taux mbuo setv mueiz nyei hnoi, mbuo za'gengh mv zuqc nzauh. Hnangv yie gorngv jiex nor, taux mbuo bueix jienv coux nyei ziangh hoc mbuo mv zuqc nzauh. Mv gunv mienh daaih mangc mbuo fai mv daaih mangc mbuo, weic zuqc Yesu liuc leiz jienv nyei maengc mbenc jienv mingh tin-dorngh aqv. Mienh muoz, mv gunv yie daic mingh meih mbuo zorng yie fai mv zorng yie naaic mv longc jienv. Mbuo zorng yie ndongc haaix nzueic yie mv duqv deix lui-houx oc. Yie mv qiemx zuqc nyei wuov, za'gengh oix duqv yie mv qiemx zuqc deix lui-houx. Weic zuqc yie faaux tin-dorngh, Tin-Hungh bun siang-njang-laangc nyei sin nyei. Yesu laengz jienv longx gau ziex nyungc bun mbuo, laengz bun mbuo maaih yietc liuz nyei maengc, laengz bun mbuo maaih njang-laangc nyei sin hnangv fin-mienh nor. Mv maaih nyungc gauh longx naaiv, mienh muoz. Hnangv naaic Yesu gorngv, haaix dauh sienx ninh, haaix dauh kaux ninh, wuov dauh za'gengh maaih yietc liuz nyei maengc. Yie sienx gorngv ih hnoi se gorngv mbuo ziangh zien sienx Yesu mienh nor, njang hnoi daic mbuo njang hnoi mingh tin-dorngh, hnaangx hnoi daic mbuo hnaangx hnoi mingh tin-dorngh. Aamen nyei fai oc? Mbuo mv zuqc nzauh. Mienh muoz, se gorngv mbuo sienx longx nor mbuo gengh mv zuqc nzauh, weic zuqc mbuo maaih mbuo nyei Ziouv dongh mbuo kaux duqv wuonv nyei Tin-Hungh oc. Ih hnoi haaix dauh oix zipv se yiem ninh mbuo zipv. Mbuo mv haih gorngv aapv haaix dauh zipv Yesu fai aapv haaix dauh sienx Yesu oc. Yesu njiec baamh gen daaih mv aapv haaix dauh sienx Yesu, mv baac ninh njiec baamh gen daaih oix mbuo, oix mbuo yietc zungv nzuonx daaih sienx Yesu. Tin-Hungh nyei Dorn za'gengh njiec baamh gen daaih cuotv seix benx baamh mienh dorn, yiem naaiv lungh ndiev oc, dorh kuv fienx daaih, daaih njoux mbuo maanc mienh, daaih tengx mbuo zuiz-mienh biaux ndutv zuiz, bun mbuo haih duqv mingh tin-dorngh oc.